Kembali lagi di reaksi. Oke. Nona guys. Ini kayak momennya tepat aja pas lagi mau nonton, nonanya belum gue tonton yang Hong ini. Hong. Itu ada Beast. Kayak mana gara-gara musik ya. Setelah jalan-jalan. Nona, andalan kita semua. Keluarga 62. Siapa? High deck. Oke, siap. Maksudnya tipe high deck bisa. Ngerti aku ini mau jauh. Ada angka juga. Aku belum lihat apa-apa. Banyak campuran musik klakson, bener-bener suara klakson ya. Best suaranya. Udah. Selesai. Kok ini ya, apa namanya, kualitasnya kayak, aduh sorry banget guys. Di terminal mana ini? Kayaknya ini bukan yang Via ya. Full performance ini. Nanti kita lihat ada apa. Weh! Dance-nya jago juga sih. Gila sih. So far memang Nona ini menunjukkan apa ya, membawa Indonesian reference-nya luar biasa di setiap lagunya gitu. Musiknya menurutku apa ya, eksperimentalis tentunya, dengan memasukkan berbagai itu suara synth dan suara aktual klakson yang masukin ke dalam instrumennya, musiknya, terus di otak-atik sedemikian rupa sampai jadi suatu nada seperti itu tadi. Coba kita tadi berarti udah keklik yang MV-nya tuh mana sih? Oh ini guys, sorry. Oke, sambil kita lihat liriknya ya. Inggris deh. Kopaja guys, Nona dari Sabang sampai Merauke. Oh ya tadi sampai Merauke. Gir, ada tuh. Angkot bro, cukup.
angkot. Rap-rapnya ini aja. Stop lah. Ini yang kreatif. Kelapa pak kepala. Banyak referensi yang lucu-lucu sih. Kelapa muda, es kelapa, kelapa utuh, santan. Oh, di pinggirnya pantai. Bukan warkop ya. Ekspor ice. Kayak dirusuh. Oke. Gila, MV-nya lucu banget menurutku. Kayak kreatif banget. Mereka konsisten, sekali lagi gue bilang. Dia kayak, aku yakin kalau orang banyak banget yang ngeri ya guys, BTW. Banyak reaction apa namanya, people out people out of our country, bule people bule ini kayaknya pasti unik dengan instrumennya, dan full lagunya tentang kayak gambarin mereka dari mana dan membawa apa. Dari Sabang sampai Merauke, memilih suara klakson telolet ini jadi reference. Ide briliannya siapa ini? Ada di sebelah sini. Get on the angkot beep. Been working all day tentang New York. Shout out. Oh, chill. Thank you. Bye. Gimana menurut kalian, BTW?